Ирон адӕмӕн йӕ бирӕ рӕсугъд зарджытӕй йӕхи чи бауарзын кодта ӕмӕ йӕ курдиат абон ӕххӕстӕй кӕмӕн райхӕлд, уыдонӕй иу у нӕ равдысты уазӕг, зындгонд зарӕггӕнӕг Илурты Риммӕ. Риммӕ, фыццаджыдӕр нӕ фӕнды раарфӕ кӕнын абон дӕуӕн дӕ гуырӕн боны фӕдыл. Уалдзӕджы райдиан уыд ӕмӕ дӕ цард дӕр уалдзӕгау рӕсугъд уӕд, хъӕлдзӕг бӕрӕгбӕттӕ дыл цӕуӕнт. Бузныг, бузныг, стыр бузныг. Зарӕг ныййарӕгӕй амонд ды куыд тынг бауарзын кодтай адӕмӕн, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ равдыст фарны хабӕрттӕ. Уыдис, о. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг хорз хъуыды кӕнын уый. Хӕфты арӕхӕй ӕвдыстой, ӕмӕ ма-иу ӕфсӕрмы дӕр кодтон, зӕгъын, иу ахӕм равдыст дӕр нӕй, цӕмӕй дзы ма уа, зӕгъгӕ. Кӕддӕр ма сын фарны хабӕрттӕн уыдис ахӕм равдыст, лӕвӕрдтой сӕм фарстатӕ, писмотӕ сӕм ӕрбарвыстой. Ӕмӕ уым сӕм ахӕм фарста радтой. Мах там алкӕддӕр куы фӕкӕсӕм фарны хабӕрттӕм, уӕд там иунӕг хатт дӕр нӕма уыдис, цӕмӕй дзы ныййарӕг амонд ма уа, зӕгъгӕ. Уый цӕг афтӕ у. Ӕмӕ-иу кӕд ма раст хъуыды кӕн, уыд-иу къуыри ӕртӕ хатты уыдис. Ӕмӕ йын уӕд амонӕг афтӕ зӕгъы, йе рдӕм гӕнӕн куы уаид, уӕд дам уыцы зарӕг афтӕ тынг арӕх агурынц, ӕмӕ дам ӕй иу равдыст, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕ-цыппар хатты дӕр фӕхъӕуы равдисын. Афтӕ тынг ӕй агурынц, ӕмӕ дам сӕ баиу кӕнӕм, ӕмӕ дам сӕ иу цалдӕр адӕймагӕн иу хатт равдисӕм. О, тынг. Уыцы зарӕгӕн йӕ ныхӕстӕ ныффыста Чеземты Ӕхсар, музыкӕ Мыстулаты Ирина. Тынг бирӕ ис дӕ репертуары Чеземты Ӕхсарыл ныхӕстыл зарджытӕ. Тынг бирӕ, тынг бирӕ. О, фӕлӕ ныр та арӕхдӕр кӕимӕ бакусыс зарӕгыл? Ныртӕккӕ та Кокайты Тотрадзы ныхӕстыл мын ис тынг бирӕ зарджытӕ. Зарӕг мӕ хъӕбулӕн адӕмӕй тынг бауарзтой, иннӕ амонды ронг уый дӕр афтӕ тынг бирӕ бауарзтой. Тынг бирӕ мын ныффыста Кокайты Тотрадз. Гъер та ма мӕнӕ фӕстӕгтӕй исын зарӕг, уый дӕр тынг раджы ныффыста Кокайты Тотрадз зарӕг «Фарн». Фӕлӕ мыл ӕрногӕй бакуыстон. Уый дӕр Кокайты Тотрадзы ныхӕстӕ сты. Афтӕ ма ис ма бирӕ фысджытӕ. Ернӕм чи фыссы, уыдонӕй алкӕимӕ дӕр. Ӕрӕджы Толикимӕ иу зарӕг скодтам, уый дӕр ӕртӕккӕ фыссы иу цалдӕр азы Гаглойты Толик, зӕгъгӕ, кӕд ӕй фехъуыстат, уӕд дӕр ӕмӕ иу зарӕгыл бакуыстам. Рима, ӕвӕццӕгӕн ӕй бамбӕрстай, абон дӕ ӕнӕзарӕгӕй кӕй нӕ ауадздзыстӕм нӕ студийӕ, уый, ӕмӕ дӕ табуафси хонӕм нӕ сценӕмӕ. Ой, ой, ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй азарут, ой, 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 ӕмӕ фӕсивӕд бахъырнут.